Oh, to kardom. Pherangke anda kardom pajirlo. Yo, pini arni dak, arni kimi arni do-an pi menu kero karcho ketalon pon mesen me-et pen non archo pon bomlo. Pirthe ok kuru kiti bin arni pusi pini arni talon ponlo. Ingdeng 11 pining an pleng ponsi, aningkanvang ason thaksi kero karcho pado pon bomlo. Dak kero karcho tangdetlo tangte, kuru dim kangthir along hadak kechardom damji aphan non malomso aphi lote, alen pinso arloso lapu palen pon rapet si chijeng ponpo. Pini arni ke bang kuru atum bhuk kipi aning kangsam pen sorap atum aphan kipi kepajir kiru kethai pon, aning samjin pen rat aphan kepachuji aphan kachisi kachedang pon mesen me-et pen kisi pon dolo. Lasi ning kangsam kekroi arat do-an ta pini arni ke kachetong si ke-onglo. Armu phai ke kadokave suri isi abang puso si dak kachetong dolo. Si neli ahin pen ke lapu-an si lamthe than pon cholo, kardom.